Joto no khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo bo khe mointang, being khe montang hing ou, chung khe mointang, mointang tang khe mthai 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 khe onglaimo, abo no se mointang hing ou, chini Kaubru bai khe. Bangma brouh nuh pho no nuh ha, si pho no si ha, chung khe tini se first time ro phaimo. First time nailai phaimo. Jang khe salka, salka sa ye tong, saksa khe nuh khna nang. Chung taoh wo jang kau salai nai, brang bro ni phai mi, uaingsa kau bai chung salai nai, bung bro ni phai bo no sung nai. ভাই, আপনারা কই থেকে আইছেন? আমরা আগরতলা। আগরতলা থেকে। আজকে সকালবেলা এসেছে? কি রকম লাগছে এখানে যে আসার পরে জায়গাটা, কি মনের কি ফুর্তি না আনন্দ, কিভাবে দেখেছো? এটি জায়গাটা খুব সুন্দর, তার জন্য আমরা ঘুরতে এলাম। আর এখন জায়গা তো সুন্দর যে দেখলো, এখন যে এখানে বাসিন্দা বা এই সব তুললেছে, তারা কি কইতেছে, কিছু কইতে চায়? বুঝতে পারলাম না। এখানে যে যারা আছে, মানে জায়গাটা ব্যাপারে করা দরকার, পার্কে যে সুন্দর সুন্দর ফুল গাছ আছে, ওইগুলা দেখাশোনা করা দরকার। আর হ্যাঁ? Memory full hing baihkhouh ye matang cancel ong ye uchih marai samo. Taoh wo chung kauma salai nai, jang, এখন আমরা দাদার সাথে একটু কথা কইমো। এখানে প্রথমবার না দ্বিতীয়বার, কোথায় থেকে এসেছে একটু দাদার কাছ থেকে শুনবো। আর এখানে এসে এই মইনতাং যে পাট বা জায়গা ছিল, কি রকম লাগছে, তাই নিয়ে স্পষ্টভাবে আপনাদেরকে শোনাবো। আচ্ছা, আমি প্রথমেই বলতে চাই, এখানে যারা পরিচালনা আছে, পরিচালনা করেন মন্টন পার্কটাকে, তাদেরকে আমি সর্বপ্রথম ধন্যবাদ জানাই। এখানকার যে ভিউটা, এটা আমাদের সবার ক্ষেত্রে, আমি আমার অল ফ্যামিলিকে নিয়ে আসলাম, প্রচণ্ড আনন্দ দিয়েছে এই ভিউটা। সেই ভিউ দেখার জন্য আমি আমার শালাবাবুকে নিয়ে আসলাম, শালাবাবুই আনন্দটা দিল। সেটা আমার নলেজে ছিল না, কিন্তু নাম শুনেছি মন্টন একটা স্পট আছে, খুবই সুন্দর দৃশ্য। হ্যাঁ, তাতে আমরা খুবই আনন্দিত পেয়েছি। আর সেই আনন্দটা আমরা বলতে চাই সমস্ত আমাদের যারা সহকর্মী আছে, রিলেটিভ, কাছে যারা ভাই বন্ধু আছে, সকলকে আমরা এই ভিউটার ব্যাপারে আমরা ওনার সঙ্গে শেয়ার করব, যাতে তারাও এখানে ভিউটা দেখতে আসে, আনন্দ উপভোগ করে। আর আমরা আসলাম আগরতলা চণ্ডীপুর থেকে। আমার নাম সুজিত দেবনাথ। ভিউটা আমার কাছে অত্যন্ত খুবই আনন্দজনক বিষয়টা। ধন্যবাদ। আপনাকে ধন্যবাদ। Khakchangmo bari khe taoh wo chung srai srai khe sakhnari ha, bo mointang ni tui ye naithomo tre nai ye tongnai rao no, যত লোক আছে, যারা কেউ দেখছে না বা দেখতে চায়, তোমরা এখানে জায়গা আয়া বা প্লেসে এসে দেখতে পারে। এখন আমি এখানে দাঁড়িয়ে রয়েছে, এটা অ্যাকচুয়ালি চাদর যে পরে আছে, এটা নাগার জাতি ট্রাইব চাদর পরে আজকে দাদার সাথে ইন্টারভিউ হয়েছে। আমিও খুব এখানে আজকে প্রথমবার এসে পরে খুবই আনন্দিত। আমারও ফার্স্ট টাইম আসা। হ্যাঁ, তাইনেও ফার্স্ট টাইম আসার, তার ফ্যামিলি সহ নিয়ে এসেছে এখানে। আপনার ফ্যামিলি মনে হয় এই, তাই না, না? হ্যাঁ, দিদি একটু, বৌদি একটু দেখো এদিকে। আচ্ছা। হ্যাঁ। হ্যাঁ, আমরা বৌদির সাথে কথা কমো। আর বৌদি কি রকম লেগেছে এখানে আসার পরে, খুব উপভোগ করেছে না, মনে আনন্দ কি রকম লাগছে? খুব আনন্দ পেয়েছি, খুব আনন্দ পেয়েছি, খুব খুশি হলাম। আমার ভাইয়ের সাথে ছোট ভাই নিয়ে এসেছে এখানে, আজকে দেখে খুবই আনন্দ পেয়েছি। হ্যাঁ। তাই নেক্সট আবার আসার আশা আছে এখানে। আচ্ছা, আচ্ছা। ঠিক আছে। আজকে তো আমরা খুব সকালবেলা আসার পরে লোক কি রকম দেখছে এখানে? মোটামুটি ভালোই লাগছে, লোক আছে, দেখলাম, কিন্তু আমাদের যে বাঙালি ওরা নাই, কিন্তু যারা পেয়েছি তারাও খুব খুশি হলাম দেখে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। খুবই আনন্দিত দিল সবকিছু। তাই সামনে আবার আইতে পারি আমরা। আচ্ছা, আপনার নাম একটু? রমাপাল দেবনাথ। ধন্যবাদ দিদি। ঠিক আছে, ঠিক আছে। Ta khe chung awaing chálai nai, awaing thai snammo. Akhe mui pho no sa tong ou, sai kau bai khe chicken, chini kau bai khe momo pho no mi ha tau hai. Momo le haing se, tam chikro de arpho bo khe tau haing se. Jang chálai tong. Brang ni. Awain thai. Samo. Je chan chuna le phai chá phai mai ou, ro phai hang khe jugi ni mai ou bo awain thai. Khau khol chouh se. Mangso pho mai nai nang ro. Je nang bekhe chan chou. Chang o bari khe bo Mointang wo bangma brouh kman bo ye phai bo no sa ang tini poila phai phano explain se khnari nai. Explain khe brekhe hing khe bo moing chumo ni bo ye hathái chu bo ye. Jang khau Agartala khau bai, Agarpha khau bai nai hing nai hing khe, jang pho nuhkhlai de khe nuh ou. Akhe siari ksom sikhloh tong de khe pho no nuhphi ou. Akhe jang Ganganagar khau bai Gondasora rao pho no nai hing nai hing khe tola khe ye siari ksom sikhloh ye tong ou. Abo ni baoh se bo ni explain hingmo le, abo ni baoh se brouh rao phai ye nai ou. Tma mi hing khe, bangma hathái pho no tong ou. Bodei khe ye nuhkhlaimo, akhe bodei khe ye naithao nuhthao sasu khemo bai khe ye boro no phai ye, nouhba pho no kchangma akhe si ye tongmo ni baoh ye se hakcha hakcha brouh ni phai ye aro wo berai phai ou. Are baoh ye, betha khe chung simai ou, Mointang hingmo pa brouh chung si ha. Himba naithao naithao asuh khe bo sorkari rao berai thai khemo dei khe le ong ya, are phi bo no sachouh pho no Bru para bsing yo, Kongthai bara bsing yo, Tripurasa para ni bsing yo, bodei khe maimo rao le chung pal kaham hing ye chung ma choung ou. Tma mi khe chini bo samung tang sanai, chini bromnang EM Okomol Koloi sir. Bo no pho no khakchangmo khe ma tongphi ou, tma mi hing khe, bodei ma asuh bsing rao wo, tini yo bodei khe snam ri ye, tuisamo rao, kha khe le, chini jati wo, boro wo palaolaimo, nangkhruhlaimo khe ongmo ni baoh panda wo, bo khe ta ong hing bo, nuhnai bo video wo, bo khe bung boro phai khe ha ha ye